Bismilláhir rohmánir rohím. Tartib kalma wa namaz. ہر مومن مسلمان پر لازم ہے کہ اپنی اولاد کو روزہ، نماز اور یہ چھ کلمے سکھاوے۔ Hár musolmanor uore mane zoruri de ki nizor fuainsunore nomaz, ruza ar e fañs kolmar asé cíkonnan zoruri. Ek nombor kolma, kolma toyyib. Awwal kolma toyyib. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Duwam kolma shahadat. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sóm kolma, tin nombor kolma. Sóm tamjid, sóm kolma tamjid. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu allahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Carom kolma. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu abadan abada, zul jalali wal ikram, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ela, poncom kolma, fañs kolma iba. Astagfirullaha rabbi min kulli zambin wa atubu, wa aznabtuhu amdan aw khata'an, sirran aw alaniyatan, wa atubu ilayhi minaz zambi allazi a'lamu wa minaz zambi allazi la a'lamu, innaka anta allamul ghuyub wa sattarul uyub wa ghaffaruz zunub, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ei fañswá kolma nize foijjum bar bar, fuainore cíkaiyum, ar zitara lekáfora no zane, ítara ó, yáni de, gura hále mejlis sanor maze foijjí diba, iba maktobor maze foijjí diba, yá baade ar de, ene fori no zane de tolla, honikka, yá de, sai sai na, inore bar bar foriba, kiyólla, beggún de gura hále fori, fora giyé goi, ar fora no za, duniyabi lagi giyé goi. Etolla buli, incállah, inore de, ere, dekiba, sai sai, sai sai, sai sai, foriba yó, mane, ar huniba yó, zin fori no zane ítara, huni huni ene, ei fañswá kolma yad goriba, kiyólla in duniya in beggún te Allah pake hoó de, "Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq." Tuáñr hañse za kessú goró, zindigi bór ze hafó de, lou de, ya goró de, in beggún fana ói zaibói. Wa ma indallahi baq, Allar hañse zin dibar aibá hín táibo de. Nomaz, dua, kolma, ruza hín táibo de. Ar gun zidún hafór zin din raite de gam belor, din raite toklif gorór, in kessú beggún goré, yanfud, beggún fana ói zaibói. Illa Allar hañse zin tákibo, hín tákibo de. Góror maze, zowal maze taim no lagai, buzó na? Ei zowal maze to ere honikka masi no farer, iba, bolai am ói giyói. Buzó na? Zowalor bolai am, maincór ehón jahannamor sóbob óilde ki zowal. Kene? Hono moli sóbob aiyé, hono háfes sóbob aiyé, hono bura aiyé, hono gura aiyé, hono juan ó, beggún 24 gónta zowal loi táke. Etolla híte Allah buli taim no laiye na, e kolma hon cíkiba, hámaha duniya bekkessú no laiye, in to hámaha laibo. Kolma sára de honikka Allar Rasule hoó de, "Man qala la ilaha illallah fadakhalal jannah." Yáni kolmare, te uggwá asé de hádis, "Man qala la ilaha illallah mukhlisan fadakhalal jannah." Buzí faijjó, acá gorí, nize buzó, oinno share goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.